Itu para hujinan mah urutan. Anu alina apa sih nyaho? Buhay betul nggak? Oke siap ya. 1, 2, 3. Komandannya. Ayo komandan kudu. Oh iya. Ayo. Kaulit. Ya betul, ada yang ambruk ruangan sekolah itu. Kejadiannya jam 7.57. Kalau untuk faktor penyebab ambruknya ruang kelas itu apa sih, Bu? Kesatu, kelamaan bangunan, dan kedua hujan deras dengan angin deras. Nah, Bu, pada saat kejadian itu ada proses kegiatan belajar mengajar nggak, Bu? Tidak ada. Sekelas 6 itu lagi dipindahkan ke ruangan sebelahan dengan ruangan guru. Oh, berarti nggak ada korban ya, Bu ya? Tidak ada korban, alhamdulillah. Nah, Bu, untuk sekarang kondisi KBM itu seperti apa nih, Bu? Kondisi KBM untuk sekarang ini kelas 6 itu dipindahkan sebelahan dengan ruangan guru dan sudah jam istirahat. Kelas 1 pulang, dia pindah, maksudnya kelas 6 pindah ke kelas 1. Oh, berarti bergantian ya? Iya. Harapan kami di SDN Cimanis 4 ini, mohon bantuannya untuk yang ambruk itu, yang mengenaskan itu di rehab atau di renovasi. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.